Mae'r Weriniaeth Tsiec yn wlad yn y canol mewn sawl ystyr, nid yn unig yn bod canol Ewrop yn bur ddaearyddol, dyn ni hefyd yng nghanol diriogaeth yr Undeb Ewropeaidd a Chynghreiriad Ewropeaidd y NATO. Ffrwyth drawsnewidiad ar ôl cwymp yr Sofietaidd yw ein hailodaeth ni yn y ddau gorff gwleidyddol yma, fel y mae hi'n achos yn cymdogion agosafnu Gweriniaeth Slovacia. Fel gewch chi weld, bydd ymateb gyfryngau Tsiec i ddigwyddiadau byd-eang wastad yn cael ei gyflyru yn yr Undeb Ewropeaidd ac yn NATO. Ac ar ben hynny, mi fydd ymateb penodol i newyddion y byd yn adlewyrchu ymarweddiad ideolegol neilltuol tuag at yr Undeb ac at NATO. Dwi wedi dewis bwysleisio hyn ar y dechrau oherwydd bod yr Undeb a NATO yn ddolenni cyswllt gwleidyddol amlwg rhyngddon ni a'r Deyrnas Unedig. Hailodaeth ni yn y sefydliadau rhyngwladol hyn, realiticha pwysig yn gwleidyddiaeth fewnol y Weriniaeth hefyd. Ystyried yn safle daearyddol a gwleidyddol, byddwch chi ddim yn rhyfeddu trawsnewyddion yr Wcrain yw'r brif ddealladol sy'n gwyntyllu yn y cyfryngau ers rai misoedd bellach. Gan fod y ffordd, ni yn trin yr argyfwng yn dadlennu llawer am y newyddiaduriaeth fewnol, dwi'n mynd i gyflwyno ar y sylwedd sy'n ymhela'r mater hwn dros y mis a hanner diwetha. Heblaw am gysylltiadau hanesyddol agos, mae na fwy na 120 o Wcrainiaid yn byw yn y Weriniaeth Tsiec ar hyn o bryd. Mi ddangosodd ganlyniadau'r etholiadau Eisenedd yr Wcrain yn 2012 fod y rhan fwyaf o'r Wcrainiaid sy'n breswylio Weriniaeth Tsiec wedi pleidleisio symudiad cenedlaetholgar, Svoboda, a'r pleidiau a oedd yn flaengar yn chwyldro'r Maidan wedi ni. Tra bod trigolion Wcrainaidd y Weriniaeth a syddion yn rhan orllewinol o'r Wcrain yn hynod o bleidiol i'r Undeb Ewropeaidd ac i NATO, dyn ni'n Tsieciaid yn llawer mwy amwys hyn o beth. Wrth daleithiau ddatgan a'i bod nhw'n mynd i gynnwys a'i presenoldeb milwrol yn Ewrop mewn ymateb i'r argyfwng yn yr Wcrain, cafodd y Weriniaeth Tsiec am beidio ag wario digon o arian am ddiffyniad. Yn gyffredinol, mae polisi llywodraeth y Glwm Bresennol arweiniad y prif weinidog sosialaidd Svoboda yn hynod o uchelgar. Ar wahân i'r unig y gweinidog amddiffyn, dyw'r llywodraeth ddim â gyllid prin i hybu ein hadnoddau milwrol ac mae'n wedi siarad yn weddol amwys yn erbyn gosod rhagor o sancsiynau ar Rwsia, o leia tan yn ddiweddar iawn. Roedd hyd yn oed y gweinidog amddiffyn, Marcin Stropnicki, yn amharol meradwyo penderfyniad yr Unol Daleithiau o'i gryn yn Ewrop. Dwedodd y gweinidog nad yw'n gwlad ni yn hoff o groesawu lluoedd arfog estron o achos yn yr 20fed ganrif. Mae hynny'n ddigon hyd yn oed yn ein hanes mwyaf ddiweddar ni. Digon i'w am y gwrthwynebiad bol a ddangosodd mwyafrif y Tsieciaid adeiladu gorsaf radar y Mohemia fel rhan o system amddiffyn taflegryn gan NATO. Serch hynny, ffarnig oedd adwaith rhai gwleidyddion a byddion yn erbyn geiriau cymedrol y gweinidog amddiffyn. Mi gafodd ei feirniadu'n hall gyda rai yn dadle i fod yn dadle yn Chynghreiriad ni. Wcrainiad ethol i harlwydd a'i gwlad yn cael ei ffrwygo gan ryfel cartre, tynnodd nifer o newyddiadurwyr rwyg argyfwng yn ei greu yn y cyhoedd Tsiec. Hanner blwyddyn ar ôl dechrau'r protestau'r Maidan, mae prif gyfryngau Tsiec wedi sefydlu un dehongliad safonol o'r hyn sy'n bod yn ddigwydd yn yr Wcrain, ac mae'r dehongliad hwn wedi troi'r unig un derbyniadwy ym mhrif ffrwd y newyddion. Mae'n bosib i greu fel ag anlyn. Mae'r yn cael ei ystyried yn chwyldro a dyfodd o blith gwerin bobl o'r Wcrain heb ddylanwad estron, ac mae'n cael ei gymharu a'n chwyldro fel Bedni ym 1989 pan gafodd y system comiwnyddol i dymchwel yn Tsiecoslovacia.
Ymhellach, bychan oedd rôl gen eithafol yn y gwrthryfel, ac o'r herwydd bychan i'r y mae'n yn brif gyfryngau ni yn ei dalu i rai elfennau ffasgaeth amlwg yn y mudiad. Y consensws unol yw mae ar Vladimir Putin y mae'r gyflwr druenus am i weli'r polisiau Rwsia tuag at yr Wcráin fel bygythiad union i ddiogelwch Ewrop Tra bod gyr am ddiffyn sofraniaeth y mae yn cael ei darlunio fel mosodwyr ffreibus a gipiodd y Crimea ac y sydd â'i llyged dysglyfaethus ar yr Wcráin ar wledydd eraill yn nwyrain Ewrop. Yn syml, mae Rwsied yn gwbl gyfrifol am fel yn nwyrain Wcráin ac mae'r milwyr sy'n brwydro yn erbyn awdurdod Kiev o wahanwyr yn herfelwyr Rwsia neu hyd yn oed bysgwyr. Dyma ddyddiad sy'n cael ei ffafrio gan ein brif gyfryngau ni cynnwys Jesga Telefise a'n teledu cyhoeddus a'r papurau newyddion mwyaf a neu plîs mae Lido Fenofini am Lada Fronta yn bapurau asgell 10 gymedrol ac mae Bravo ar yr aden chwith gymedrol. Ac eithrio papurau tablo blesg neu halon ofini syedig a ddol Czech. Hynod o hernaeth i hideoleg, does dim llawer o sylwebeth a fyddai'n cynnig golwg amgen ar yr hyn sy'n digwydd yn yr Wcráin. Mae'r sain yn cael persbectif gwahanol ar y mater, yn gorfod troi at gyfryngau ar megis y gwefannau gwrthsefydliadol, dinc referendwm a blist. Treithgar iawn yw erthygl Wojciech Srnka yn dinc referendwm sy'n amlygu dicotomïau sydd wedi meddiannu wybodaeth ar yr Wcráin gyfryngau Czech. Y brif bwynt yw bod dwy ochr o ddarl yn difrio'i gilydd ac mae'r naill yn galw'r llall yn gydweithredwyr Washington neu Moscow. Digon cywir yw'r ddadansoddiad hwn os cofiwn ni am y gweinidog amddiffyn gan lach newyddion a newyddiadurwyr ceidwadol ac ar chwith eithaf yn y sbectrwm. Pan bwysodd brif ysgrifennydd y NATO Anders Fogh Rasmussen ar y Llywodraeth Czech i gynyddu'r gwariant ar amddiffyniad, gallwn ni ddarllen fod y NATO am i ni noddi anturiaethau milwrol yr Unol Daleithiau yn Ewrop. Oherwydd y sylwebeth wrthgyferbyniol hon, orlawn fel y mahi o ystyried garw, mae newyddiadurwyr y cyfryngau gwrthsefydliadol ac annibynnol o bleidiau gwleidyddol fel chwa awyr iach yn bwrw golwg syber ac weddol ddiddiedd ar y gwahanol ddigwyddiadau yn argyfwng yr Wcráin. Un o'r newyddion hynny yw Ilona Shvihlikova. Mae hi'n gyfrannu'n i blistydd neu yn llawn Britsgelisti, cyfnodolyn ar-lein sydd am herio ystrydebau'r Czech ac sy'n cael ei ysbrydoli bapurau newydd Saesneg megis The Guardian. Yn fus dydleu Shvihlikova yn argyhoeddiadol iawn fod yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn yr Wcráin yn adlewyrchu gwrthdaro rhwng dau flog pŵer sydd wrthi'n chwilio am y safle ar y llwyfan rhyngwladol a'r Undeb Ewropeaidd a Federasiwn Rwsia. Canolbwyntiodd hi ar lwybr Rwsia i geisio gwrthsefyll hegemoni'r Unol Daleithiau ac adeiladu seiliau newydd i'w rhyngwladol. Tynnodd hi sylw at y prosiect gwynodd Vladimir Putin ar ei ymweliad ar Almaen yn 2010. Pryd hynny, cynigiodd Putin fel y prif weinidog bartneriaeth economaidd rhwng yr Undeb Ewropeaidd a Rwsia, partneriaeth a allai fod yn gynsail i gydweithio newydd hir dymor ac yn wrthbwynt rym diher yr Unol Daleithiau. Ac Ewrop yn sefydlu a sgil effeithiau'r economaidd bryd hynny, mae'n amlwg nad oedd i'r Putin wedi amser i gynnig yn ydol. Fe'i gwrthod Angela Merkel yn ddibetrus. Diddorol yw sylwi fod Angela Merkel ar llaw arall y gefnogaeth ddianus i'r cytundeb ar Unol Daleithiau TTIP, Transatlantic Trade and Investment Partnership.
Nid yn bosib bod cynnig yr Undeb Ewropeaidd yn ganlyniad i amharodrwydd Ewrop i roi unrhyw ystyriaeth fanylach gynnig Vladimir Putin o'r flwyddyn 2010. Wrth gwrs, greu'r Undeb Sofietaidd yw brosiect Ewrasiaeth yn ôl Hillary Clinton. Ond a oes opsiynau amgen gan Rwsia yn wyneb ymarweddiadol Ewrop ati hi? Mae'n wir fod polisi mewnol a thramor Vladimir Putin yn ddadleuol dren. Teg i'w gofyn pam mae Ewrop yn i'w lle yn cofleidio cynghrair ar Unol Daleithiau sy'n bell o fod heb gamweddau dybryd ar y sîn byd-eang. A beth sy'n yr Undeb Ewropeaidd beidio â hynny gyfreithlondeb y gyfundrefn wleidyddol newydd yn Kiev, a'i deyrngarwch i'w ffrind mawr traws-Atlantig, seicoleg ofidus y rhyfel, neu awydd ymerodraethol i gystadlu â'i gyfeiniol mwyaf. Allai'n finiad o sydd wrth wraidd undeb gysylltiadol sydd newydd gael ei lofnodi gan Petro Poroshenko a chynrychiolwyr yr undeb. Gwrs, gweitha llais gwrthwynebus Rwsia. Pam dwi'n meddwl am y broses hirfaeth a chynnydd a ddaeth arweniaeth Tsiec a gwledydd mewn i'r Undeb Ewropeaidd, allai ddim ond syni fod yr undeb wedi ffrithro i agor i ddrysau i wlad sydd mewn rhyfel cartref, beth bynnag fo achos wirioneddol y gwrthdaro rhwng gorllewin a dwyrain yr Wcrain. Fel rhywun sydd o blaid y brosiect Ewropeaidd ers i fi ddechrau ymddiddori mewn materion cyhoeddus, dwi'n mawr obeithio nad maes y gad arbrofol rhwng yr Undeb Ewropeaidd a Rwsia yw'r Wcrain wirionedd. Gobeithio'n fawr hwn yn fan cychwyn y rhyfel oer newydd a allai gydymhebol yn arswydus o gyflym. Does yna fawr o amheuaeth nad yw Rwsia'n dueddiadau ymerodraethol yn yr Wcrain, ond mae'r rai ffrag Ewrop ei gwladwriaethau clustog ar ei ffiniau ac efallai yn ailddeffro i'w dueddiadau ymerodraethol hithau.